Ka District Health Society West Jaintia Hills Jowai ynne da lehkmen ko ya ka World Tuberculosis Day hapoh ka district ha Khimusniang Indoor Sport Hall Jowai, hajrong ka phang Yes We Can End TB. Heiwa ka HML Kynta, Additional Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, da wan ko wow em bynta kam ka kongsan. Ka kongsan hawa e yei klam da ong ko wa kani ka sngi toh yow pynkynmoo ya uwi pa kawi, wa ini i kjut toh iwa chim yei mynsiem bru, kamtæ da kyntu ko ya waroh wow em i kit khlieh wow pynkut noh yei por ini i kjut. Da ong ko leh wa kiwa chitom na kani ka kjut em ki ya ka bynta wa emkaam wow yaleh pyrchah ya ini i kjut deiwa dih tista ya ki dawai katkam wa da phah ya ki, wei wow lai phah test ki dei lynger katkam wa phah da ki doktor. Hawa pynsñiaw yei sñiawkhia hajrong ka tuberculosis kawa pur ha ka lyer, airborne disease, da kyntu ko ya ki paidbah wow kreh chirup wow pynman ya ka talawiar sodong kawa khuid. Wei lada chem ya ki bru kiwa em ki dak ki chin wa yoh TB, toh u pynchlur ya ki wow lai ki wut wut cha ki doktor. Ka Dr. I Khairim, Senior Medical and Health Officer, DTC Jowai, da pyntip ko wa ka World TB Day da leh warom ya ka ha ka 24 tarik u Wisu, yow pynsñiawthooh paidbah hajrong kani ka kjut deiwa klam pynche ya ka phang yong kani ka sngi, Yes We Can End TB. Da khut ko leh ya i krehlang yow pynkut noh ya kani ka kjut. Ka Dr. EBV Laloo, District Tuberculosis Officer, West Jaintia Hills, da batai ko ya ki dak ki chin lada yoh ya ka TB, wei da pynkynmoo ko ya waroh ki bru emkaam u syndong ki wow yada pynyaki hi na kani ka kjut. Ha kani ka yalang da yoh leh i klam na ki TB champions kiwa kynthup ya ka Newly Born Sungoh wa ka Preni Phawa kiwa da jop ya ka kjut TB. Wow pynsñiawthooh hajrong kani ka kjut, ka District Health Society West Jaintia Hills hei step da pynman ko i lai paidbah ya iwa da sdang na madan Daimasi Lad Thadlaboh Jowai, heiwa ki khynnah na ki skur waphær waphær na Jowai da rah ki ya ki kot rben wa thoh ya ki kyntien chaphang kani ka kjut, wei da pynkut ya i lai kjat ha Khimusniang. Kam wow pynkynmoo, ka District Health Society da pynman ko leh ya ka street play ha Ïawthymme Lad Thadlaboh ha ka 17 tarik uni u bnai, kamjooh leh yalehke sports ha Panaliar Secondary School Jowai. Da sam leh ya ki prize cha kiwa jop ha ki yakob wa kamjooh leh ki Certificate of Appreciation cha ki ASHA wa kiwa kreh ka Medical and Health Office. I will eliminate the fear of TB. With right knowledge, I will be vigilant and end discrimination and stigma related to TB. I will dedicate myself toward a TB-free India by 2025. TB हारेगा, देश जीतेगा। TB हारेगा, देश जीतेगा। TB हारेगा, देश जीतेगा। Thank you. Thank you so much. Take up your seat. As we have just heard from our TB champions, Miss Preni Phawa and Miss Newly Born Sungoh, patients play a very important role in fighting this disease. We can see their sense of responsibility when they take their medicines on time or as per the prescriptions of their doctors. And also as patients, they need to get themselves tested regularly as advised by their doctors so that they can, and also they have to go for a follow-up so that they can know that they have been cured of this disease. Now, apart from patients, we as a community, we also need to come together to fight this disease. And the number one way we can do that, which is the most simple thing, is cleanliness. Cleanliness is a necessary part of health. And the only way we can achieve this is if the community actively participates. So we need to come together as a community through this simple way, which is by keeping our environment clean. And if we know that there are any persons who have symptoms, by requesting them not to shy away, but to come forward and not to shy shy away from taking medicine. Now, tuberculosis is an infectious disease. We need to be aware of it, how to treat it, what are the symptoms. So let us all try to make everyone aware about this disease by talking to our siblings, to our parents, to our neighbors, whatever, especially students who are here today, whatever you have heard from our doctors, from our TB champions, please share these stories with everyone who you meet and come in contact with. And this is how we can help each other and how we can fight this disease. Together, we can fight tuberculosis. And if you have any doubt, please feel free to come and speak to our doctors so that they can give the help and the treatment that we all need. The most high risk factor is HIV. I think you have heard about HIV. So people who are living with HIV, they are prone to get TB. And why? Because the immune system is low. And also in diabetic patient, the immune system also is low, so they are prone to get. So these are the two diseases that a patient might get TB. So both HIV and TB, they are vice versa. So in a program, we need to test the TB patient for HIV. And also an HIV patient need to be tested for TB. So again, for diabetes also, it's the same. So what are the other factors, like alcoholic patient, alcoholic people, and then the malnourished children, and then smoking, and then those people living in a vulnerable area, like the coal mines, the prison, and so on. Okay? These are the factors that most of the people might get TB. So, how do TB spread? TB spread by droplet infection through air and by talking, by sneezing and by coughing. So all of us should know the cough etiquettes. As students, I think we are taught how to cough also, because when we cough, sometimes we just open the mouth and we do not close our mouth. Okay? So we need, if we don't have a handkerchief, we need to put our arms in our mouth to close the mouth when we cough, so that the bacilli that comes from an infected patient will not be dispersed in the air. And then the other preventable methods like BCG vaccine. I think all the students, they must have gone through it when they are in the 1 year age or till they are 16 years, they have to go for immunization. So BCG is one of the vaccine that you can prevent TB, especially for TB brain or TB meningitis. So what are the signs and symptoms of TB? There are four important signs and symptoms of TB. These are cough for 2 weeks or more than 2 weeks, and fever 2 weeks and more than 2 weeks, then night sweat, weight loss, and also hemoptysis, and also loss of appetite, headache, and so on. Okay? So there are two types of TB, the pulmonary TB and extrapulmonary TB. So in pulmonary TB, the TB will affect the lung. Okay? So we breathe in and out the air. So in case we take out the air that has the bacilli, this bacilli will go to the lungs and then slowly and slowly they will multiply and develop into a disease. So, what is the difference between infection and disease? When we say infection, that means we only have a bacilli. So you should know whether an infection can cause a disease or not. Infection does not cause a disease. Why? Because if your immune system is strong, you can fight against the bacilli. But then if your immune system is not good or not strong, that means you are able to get the disease. Okay? So there's a difference between infection and disease.